Muna dito guys. Ito na yung mga mamistahay guys. Sa akong sapatos di na may tsura guys. Tanawa guys, puti na, mahimo na ning brown ron. Tanawa guys, oh. Na, brown na guys. Oh. Oh, mo ni. Katong daan. Di basig nara sila anak ba? Wa mo ko update ilang ko. Ibalin. Di wa na may lain puyan pud ani nila. Wa ora man ilang juta anak. Dili lagi mao ni Ay, oh. Balihin na lagi Di balhin na guys, pero wa ko kay po ko update guys. Bahala mig mawaan ni. Mo ni resulta sa bistahay guys. Mo ni resulta sa bistahay guys, nawa nami. Kala na, wala kami guys, wala. Itsura ang sapatos guys. Puti guys, oh, bahimo na ning brown. Loy guys sila guys. Uy, asa man na junior? Ah, nara siguro dyan parking. Dalawa guys. Dalawa guys, oh. Goy, kapugus guys. Maor na yung resulta lagi guys. Nah, tunaan naman eh guys. Pitaan na dyan, pita na dyan guys. Oh guys, oh. Oh, mayabas dyan sila guys, tanawa guys, oh. Lami bayabas guys. Tanawa guys, oh. Mo ni resulta guys, namista na mayabas na lang. Oh, tanawa.